在受人欺负的时候，总是听着水手说。他说：“Ole samia poto tuida tu no da pristo denso。”在受人欺负的时候，总是听着水手说。他说：“Telefono mala forma, se la posso dire se cashi mala。”在受人欺负的时候，总是听着水手说。他说：“小的ケーキはあり、キャンディーベロベロ、チョコレートのパーティー。私も見た。”在受人欺负的时候，总是听着水手说。他说：“あけくりほやほべ。”